Glava druga. Sedmoga mjeseca 21. dana dođe riječ gospodnja preko Ageja proroka govoreći: Kaži sada Zorobabelu, sinu Salatijelovu, upravitelju Judinu, i Jezusu, sinu Jozedekovu, poglavaru svećeničkom, i ostatku narodnom govoreći: Ko je među vama ostao koji je vidio ovaj dom u prvoj slavi njegovoj? A kakav vi sada vidite? Nije li prema onom kao ništa u vašim očima? Nego sada budi hrabar, Zorobabele, govori gospod, i budi hrabar, Jezuse, sine Jozedekov, poglavaru svećenički, i budi hrabar, sav narode zemaljski, govori gospod, i radite, jer sam ja s vama, govori gospod nad vojskama. Po riječi kojom sam učinio zavjet s vama kad iziđoste iz Egipta, duh će moj stajati među vama, ne bojte se. Jer ovako veli gospod nad vojskama: Još jednom, domalo, i ja ću potresti nebesa i zemlju, i more i suhu zemlju. I potrešću sve narode, i doći će izabrani iz svih naroda, i napuniću ovaj dom slave, veli gospod nad vojskama. Moje je srebro i moje je zlato, govori gospod nad vojskama. Slava će ovoga doma pošljednjega biti veća nego onoga prvoga, veli gospod nad vojskama. I postavit ću mir na ovom mjestu, govori gospod nad vojskama. 24. dana 9. mjeseca 2. godine Darijeve dođe riječ gospodnja preko Ageja proroka govoreći: Ovako veli gospod nad vojskama, upitaj svećenike za zakon i reci: Gle, ako bi ko nosio sveto meso u skutu od haljine svoje, ili bi se skutom svojim dotakao hljeba, ili variva, ili vina, ili ulja, ili kakog god jela, bi li se osvetio? A svećenici odgovoriše i rekoše: Ne. Potom reče Agaj: Ako bi se ko nečist od mrtvaca dotakao čega toga, hoće li biti nečisto? A svećenici odgovoriše i rekoše: Bit će nečisto. Tada Agaj odgovori i reče: Taki je taj narod i taki su ti ljudi predamnom, govori gospod. I tako je sve djelo ruku njihovih, i što god prinose tamo, nečisto je. A sada uzmite na um od ovoga dana nazad, prije nego se položi kamen na kamen u crkvi gospodnjoj. Prije toga, kad ko dođe ka gomili od 20 mjera, bješe 10, kad dođe ka kaci da dobije 50 vjedara, iz kace bješe 20. Bih vas sušom i medljikom i gradom, svako djelo ruku vaših, ali se vi ne obratiste k meni, govori gospod. Uzmite na um od toga dana nazad, od dana 24. mjeseca 9. od dana kad se osnova crkva gospodnja, uzmite na um. Ima li još te sjemena u žitnici? Ni vinova loza, ni smokva, ni šipak, ni maslina još ne rodi. Od ovoga ću dana blagosloviti. Potom dođe riječ gospodnja drugi put Ageju, 24. dana istoga mjeseca, govoreći: Kaži Zorobabelu, upravitelju Judinu, i reci: Ja ću potresti nebo i zemlju, i prevaliću prijesto carstvima, i satrču silu carstvima narodnim. Prevaliću kola i one koji sjede na njima, i popadaće konji i konjici svaki od mača brata svojega. U to vrijeme, govori gospod nad vojskama, uzet ću tebe, Zorobabele, sine Salatijelov, slugo moj, govori gospod, i postavit ću te kao pečat, jer sam te izabrao, govori gospod nad vojskama.